Abo nirokni bisingo jahate kha kwchang khe tonglaina twi. Tamai hwnmale bithi kotor rokom tongo, kwbangmano. Puila swkang homeopathic bithi rok wngkha de. Biyar wngkha boni pore khe ayurvedic rok bo malis rok khlai. Haksok borok hwnkha hwnkhe cancer kwpha kha hwnkha hwnkhe allopathy twlangwi thangwi no operation khlai. Hwnkhe chwng naiya ayurvedic malis bo tama khlai lang thun, tini homeopathic rok bai kha kha hwnkhe chao ta. Kaje oroni o chwng naio, chini dophano tisai twlangani, haini bang Pradhan Mantri ji, Mukha Mantri ji, jeibabe chini aroni o khlai roi tongo, bo hai rokno 80,000 koti taka Dharti Aba Janajati Gram Utkarsh Abhiyan rok khlaima rok. Bo haino samung bahai khe khlainai bono se chwng bo tei uansuk lainai, oro bui bai prorochona rojagwi nai, age CPM ni cadre jara tongnai rok, borok BJP ni naisrewi nai, obo puila swkang IPFT hakha, boni pore ha hai, aro je wngwi nungwi tak Tipra Motha haphikha, boroni rojgar khe bondo wng thang paile. Sikade, hwnkhe hai orono tabok cha hi wng tongphibo, chawi tongphibo, omo hai rok tiki glak, chwng pairi mokol phiyok nai tongo, chwng jotono kha kwchang khe tonglaiyano, jara orono phai khlai phainai, phai thang painai, nirok chini takhukno, nirok bo haino erokom tangjak di, je naitugwi nai, durki bwlwngsano kaphiwi nai, nai cherjagwi nai, ses moto jail o nije nije ma hanai jat khe. Sikade 1992 sono hai khe ni Kila elaka o jail o ma hai khe thangwi. Abo Tiprasa kebo. O dino 124tomo Mann Ki Baat. Prottek masni ses robibaro Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat onusthan wngwi tongo sara Bharat borsho. Aboni ongo hisabe Tokchaya parao o dino Mann Ki Baat program o phaioi otorkito bhabe phai o Mann Ki Baat program o phaioi Tipra Mothani bororok phai attack khlai kha. Ani proshno je bujaknai bororok, borok Tiprasa, je bunai bororok, borok bo Tiprasa. Hwnkhe ani proshno khe aro Tiprasa wngwi Tiprasani upre hamla khlainai borok abar hino thansa. Abo bo thansani formula. Bo thansani formula. Chwng abono tibro bhabe chwng ninda khlaio ebong onek din chwng sojjo khlaikha, tai sojjo khlaina somoi kwrwikha, chwng tabuk chwngbo chinta khlainai, borok bo Tiprasa, chwngbo Tiprasa, borokni bwsago jodi Tiprasani thwi tongkha khai, chini bwsago bo Tiprasani thwino tongo. Chwngbo nainai, chwngbo tabuk prostut wng tongo tabuk. Khorok bwswk romjakha tabuk jodi? Tabuk porjonto tabuk thangkha khai chwng saimannai khoroktham hinwi khnakha. Hwnkhe tei baki je asami, borokno bo tabuk chwng thangnai SP bai kok salainai. Borokno SP no chwng ultimatum rinai. Chwng eta jotono chini ro group ni leader rok phaikha, minister phaikha, MLA, MDC, jotono phaikha, chwng SP malai ultimatum rinai je joto taratari sombhob, joto jani mungbai FIR wngmai, wngmani protekta asami jate romnani wngthok. Aya hwnkhe chwng borokno nanglak, chwng nijeni yago prosason twi yago twi nanai. Dhonnobad. Mann Ki Baat program o phaioi otorkito bhabe phai o Mann Ki Baat program o phaioi Tipra Mothani bororok phai attack khlai kha. Ani proshno je bujaknai bororok, borok Tiprasa, je bunai bororok, borok bo Tiprasa. Hwnkhe ani proshno khe aro Tiprasa wngwi Tiprasani upre hamla khlainai borok abar hino thansa. Abo bo thansani formula. Bo thansani formula. Chwng abono tibro bhabe chwng ninda khlaio ebong onek din chwng sojjo khlaikha, tai sojjo khlaina somoi kwrwikha, chwng tabuk chwngbo chinta khlainai, borok bo Tiprasa, chwngbo Tiprasa, borokni bwsago jodi Tiprasani thwi tongkha khai, chini bwsago bo Tiprasani thwino tongo. Chwngbo nainai, chwngbo tabuk prostut wng tongo tabuk. Khorok bwswk romjakha tabuk jodi? Tabuk porjonto tabuk thangkha khai chwng saimannai khoroktham hinwi khnakha. Hwnkhe tei baki je asami, borokno bo tabuk chwng thangnai SP bai kok salainai. Borokno SP no chwng ultimatum rinai. Chwng eta jotono chini ro group ni leader rok phaikha, minister phaikha, MLA, MDC, jotono phaikha, chwng SP malai ultimatum rinai je joto taratari sombhob, joto jani mungbai FIR wngmani protekta asami jate romnani wngthok. Aya hwnkhe chwng borokno nanglak, chwng nijini yago prosason twi yago twi rinanai. Dhonnobad.